Ja siin minu näol on tegemist portfellita muuseumi esindajaga. Neil on õnneks kõik majad ja varad olemas veel. Teeme ennem kui reeglite järgi nimekirja alusel. Kujundame selle platsi kuidagi ühtlaselt. Kas on kohal Tallinna linnamuuseum? Rivistuge, andke ots kätte, kuidas teie rivistute, näidake. Pärast eraldi loos tuleb, mis järjekorras me alustada saame, aga ennem räägime... Aktivist ilmus välja, väga hea. Nii, ma saan palka selle eest. Kas nemad olid koostöös? Jätkame siit. Nii, nemad moodustavad oma pundi. Jätke väike vahe sisse, siis me näeme. Kuulda on, et 2 muuseumit on ühinemas, ühinenud juba. Ja ma vaatan, kas Eesti ajaloomuuseum on kohal. Leidke omale koht süsteemis. Kohe järgi. Kus teil see juhtkoht on siin? Seal on arhitektuur. Juhtkoht ei sõltu üldse praegu, see on loosi küsimus. Täna on tegemist täiusliku Fortuna mänguga. Nii, ja ajaloomuuseum, jah? Nüüd selline muuseum, kelle nimest ma sain ennem aru, kui nad ütelda jõudsid, nimelt kostüümi järgi ja Eesti Teatri- ja Muusikamuuseum. Palun leidke omale koht süsteemis. Teatri kõrvale. Eesti muuseum, spordimuuseum. Eriti hea on, kui igasugused tamburiinid ja viled lähevad töösse. See on eriti huvitav ja spordipäevale väga iseloomulik. Siin ei ole tähtis üldse niivõrd sportlik vorm, kuigi ka see on oluline, vaid õnne küsimus. Kõik me oleme mänginud mängu nimega Reis ümber maailma, ilmselt. Sellel samal põhimõttel on ka meie mäng nimed. On erinevad punktid, igas punktis on erinev ülesanne, mis tuleb lahendada, läbida ükskõik mis viisil. Igas punktis on spetsiaalsed rajakohtunikud, kes täpsustavad reegleid ja mis teeb asja põnevaks. Nimelt tädi Maier. Tädi Maiel on selline suur täring ja me ütleme järjekorra, mis järjekorrast te veeretada saate. Kes saab 6, saab rajakaardi ja saab teel asuda. Nii kaua kui 6 ei saa mitte midagi. Nii, ja igas punktis kehtib sama asi. Jõuate punkti, saate täringu, kas igas punktis on oma täring, jah? Just. Saate täringu, kui saate 6, ei pea ülesannet täitma. Kui saate 1, lähete eelmisse punkti tagasi. Ja 2 kuni 5, kui saate, siis koha peal selgitatakse, mida erineva numbriga tegema peab ja mis tingimustel. Täielik Fortuna. Loodame, et me pusasse ei sattu. Veel kõigile, sest nüüd läheb juba aktiivseks, kõik see üritus filmitakse üles, õhtul on olukõrts seal kella 6 autasustamine, vahepeal mängib, tema tegeleb üles filmimisega ja neid kaadreid teie suurepärastest pingutustest me õhtul ka ühiselt jälgime. Nii, esimesena, kuidas? Esimesena viskab Eesti spordimuuseum. Asuge platsile kõikide valvsa silma all. Tulge lähemale siia spordimuuseum. Esindaja. Esimene. Üks viskab kogu võistkonna eest.
ja nüüd läks lahti. Teisena viskab Linnamuuseum. Võib-olla tuleks valida kohta. Kumbega äkki veeretaks selle peal, sealt veereb ka, siin lähevad kavalaks. Nad saavad veeretada küll, ei ole midagi. Ei, ma proovisin. Järgmine on Rahvamuuseum. Rahvamuuseum. Aga alla lasta otse ei tohi. Hooga. Valida ei tohi. Pime vana, lähe. Aga see oli nüüd hea viskenäidis, etalonmise. Järgmine. Eesti Tarbekunsti ja Disainimuuseum pluss Adamson-Eeriku muuseum. Nii, ja viskab kohe ikka niimoodi. Opa! Järgmine on Ajaloomuuseum. Tahate kuute näha või? Ikka. No näita. Ausus ei tasu ära. Teie näete, aga minul on. Järgmine on Teatri- ja Muusikamuuseum. Teatri- ja Muusikamuuseum. Aga kui kuut ei tule, aga... Veereta. Aga veerega ma pean. Ja saate ajakaardi. Ja Anila muuseum. Kõik see on registreerimise järjekorras, kes varem kohal saab parem visata. Ma võtan kui suure oo. Vaata Tanilasse. Peaaegu. Kultuuriministeerium. Tulge nüüd eest kõik. Ja. Andke teed. Nimelt 3 tuleb kõige rohkem. Ja arhitektuurimuuseum. 3 tuleb kõige rohkem. Laseme paar võistkonda teele, siis me lähme vaatame, kuidas nad seal hakkama saavad. Radavamaks muuseumite spordikommentaatorid tulevad. Vot nii. Esimesed said 1 ära. Väga hea. Kas lähme, võtame kelgu kaasa, võtame siia? Keegi läks ka tagasi. 4. 4 4-le. Oi, aga poole minuti pärast on kada 50 maadel. 30 sekundit on aega, et ajada see kada teisele poole seda keskjoont. Läheme joone taha, siin tagumisi. 5 vastu, joone taha. 5 vastu, täis mats. Sellega, jah. Olukord on keeruline. Anna. Jah. Vale start. Läks! 30 sekundit! 30 sekundit, ärge laske läbi, rahvamuuseum, ärge laske läbi! Vabamõhumehed on siin kõvasti harjutanud, ärge laske läbi, ärge andke alla! Tagakaitse tööle! Palju sekundeid on jäänud? 15 on poole! Kolmest 2. No tegelikult, olgem siis leebed. Me olemegi ju. Väga tore. Aega on 30 sekundit. Te peate 30 sekundi lõppedes ajama selle kada siia või hoopis sinna välja. Kohe olete välja saanud sealt. Kada jääb piirma peale, olete kaotajad, Lähete tagasi, ärge seda küll tehke. Vabaõhumeeskond on juba 2 korda kaotanud, nii et äkki tuleb 3. ka ära. Heas mõttes. Läks! Ajaga ära! Hoidke tihe kaitse, tagakaitse! Tihe kaitse, jalad kokku, ärge laske läbi! Ajaga sealt välja, taha välja! Tagakaitse! Oi joo, nii, hoidke, pikalt sööst ette! Sai jalgadega kaitse! Jalad kokku! Pikalt ette! Ei ta kas või ma ei tea! Pikalt ette, andke ära, nüüd on võimalus ja pikalt lööge ära! Tagakaitse kõvaks!
jäi siia. Mis me nüüd teeme? Pooleks, meie võitleme edasi. Mis kohtunik ütleb? See oli minu arvamus. Ja viibime teises mängukohas ja esimene mängukoht on olnud nii raske, et kui me lahkusime, oli küll 2 kaotust kohaliku muuseumi poole peal, aga mis teha? Nad on nii head siiski siin kohalikud, et saadavad kogu aeg värava juurde tagasi ja meil ei ole siin hetkel kedagi vastu võtta. No ootame veel hetke. Rahvamuuseum on väga, kuidas öelda, rikaste traditsiooniga kinnistab kohti. Tubli! Siin on muide täiesti vaba praegu. Hakkavad sealt tulema, nii et kui te kiiresti teete, jõuate esimeseks praegu. Ja madalam kui rohi ja kergem kui kivi. Tuit. Ei ole. Pikem kui puust madalam ja kivis kergem. Aga nii sikästi pikk on. Õhk. Ei ole. Ei ole. Ei ole nii. Mõtle. Ühes tükis kõik. Pikem kui puu, aga kergem kui kivi. Madalam kui rohi ja madalam kui rohi. No nii. Tiktak, tiktak, See on. Ei, ma andsin neile aega lihtsalt. See on. Oligi õige vastus või? Ei ole. Küll ma küsin siis järgmise. Vanamutt nurgas, 100 hammas suus, ammustab küll, aga alla ei neela. See on see, millega neid rapitakse. Õige. Andke tempot, tundub, et sportlased on tagasi. Sportlased on tagasi. Jah, ja nüüd on kolmas, sul on kolmas oli, jah? Nüüd läheb viimane. Ja 4. on ennem elas, nüüd ei ela, kannab hinge ja ihu. Särk. Ennem elas ja liigutas, nüüd enam ei ela seal. Järgmine jääb luua taha seisma. Jääge luua. See on spordimuuseum, jah? Peaaegu. Teid tervitame spordimuuseum, mitu tagasilööki olete saanud juba? Palju? Nii, järgmine. Palun siia, kes on järgmine spordimuuseum teisele katsele? Niimoodi. Nii võib ju targaks saada. Te olete alles sealt. Üks number. Ja nii kaugele, kui Saad 6 on kõige lihtsam. kui saab 6. 2. Villad võetakse. See on maailma kõige lihtsam asi. No ega seal miskit keerulist ei ole, kui ikka taipu on seal kukla on, siis see on Aga kollektiivselt võib vastata. Võib jah. Kõik andke aga variant. No me oleme trennis siis, kui seda jagati. jookseb ju, mis asja, päev, pange tööle, te olete nii mitmekesi seal. Kas vihjeid saab või? Meist too veel on. Noh, mõtlen natuke. Vihta ei taha, ei. Oota, vihjet tahab saada. Jah. Sobi, jah. Nüllitakse, pärast villad võetakse. No mina ei tea, see on vist... No sa võid ütelda, siit Tuuli Roosma võiks siin tööl olla. Siit tuleb Said paristusring. vastused. Noh, see, et sa võtad enne kas siis pastlad jalas või nahksaapad ja pärast võtad villased sukad takka järgi ju. Mis on kõrgemal kui mees? Õige. Nii, üks trahviring. Tubli. Üks trahviring. Jälgime aga natuke katsukorganisatsiooni ka. Oo, ilus. Tuleb küll. 10. 6 hääletama. No, olemas. Juba 10 välja. Võtame ajaloomuuseum. Kas mitmes trahviring on? Mitmes läheb juba? Mitu korda olete tagasi käinud? Nii palju, ei oska lugeda. Igas kohas? Igas kohas ühe. Viie juures läks lugemine sassi. Tubli. Kas keegi on teist ees ka seal veel? Tervitame neid, kes kogu aeg kannatavad teiste nimel. See on Eesti Rahva Muuseum, mulle tundub. Kogu aeg ta käib edasi-tagasi. Ei, mitte Eesti Rahva, vaid ajaloo. Ja vaadake, katusorganisatsioon laseb liugu kohe. Nii, vaatame ära, mis tuleb. Ja juba esimese võistkond on finišisirgel. Siin on aeg maksab. See on siin aia sees.
aia sees. Kas nad on? Osad nähtavad. Ja nad ei ole puu otsas. Kuulate, kuidas vastel nutab. Annan vihje, kellelgi teist on soe. Kellelgi teist on soe. Ja ei leiagi või? Annan vihje, nad ei ole maas ega õhus. Uus võistkond tuleb, nad on majadega seotud. Vähemalt ots on näha. Ta on inimlikus kohas. Soe! Kuu! Ühel teist on kuu! Meil on kuum, ma arvan. Ma arvan ka, meil on kuum, aga... Ta ei vaata meie poole. Ja tuli spordivõistkond, kohe tuleb siia. Kohtunik tutvustab teile reegleid. Esialgu leidke vastel. Askel anna häält. Kuulete? Nüüd te peate otsima seda võtit, mis selle vaatama väisis võetab. Leidke see koht, millele on vaja võtit. Kuulsite, kus ta hädiselt piiksub. Ta on juba väga vana vastel. Reega nagu paret. Mis te kõik otsite ühest kohast? Kullakesed, äkki see on vale koht? Võtme oli inimlik. Ja siin sportlased, sport ja kultuur püstavad rindu. Jah, noh, kultuuri pool ja spordi pool. Ei anna midagi viitkeid. Tundub, et... Teatri ja spordi, teatri ja muusikamuuseum. Te olete tublid, aga nüüd ma annan teile lisaülesande. Vastel, ole kena, tule siia. Vastel, näete, Vastel, kas sul oli väga kurb olla? Vist ikka ei oska küll, ma passisin terve aasta siin. Terve aasta, issand jumal. Mina arvan, et kas sul on mingi preemia ka neile ette nähtud? Jah, on küll. Ja mis see on? Kui te oleksite kasutanud natuke Supp, loogikat. tubli, aga teeme nii, kuna te nii kaua otsisite. Saage aru, te ei ole muuseumi vara, kus võib aastasadu lebada. Tema on elus Vastel. Tehke talle üks teene. Mõelge, kuidas tema meel rõõmsaks teha, siis võite asuda supi kallale. Tehke talle üks väike rõõmus asi. Mõelge, kuidas. Oh, näete. Tundub, et see ei öelnudki nii kaua teostuske. Tehke midagi, tehke tal tuju rõõmsaks. Väike külmund Vastel. Vastel keskele. Kõik teevad kaaselada, kes ka tagapool on. Mis Vander teeb? Enam nüüd ei ole vist teistel mõtet otsidagi, tuleb Eesti Rahva Muuseum. Noormees reiub, seisib metsadel, seal linnul laulsid puihel ja päike säras veel. Siis korraga grupp sääskinen hammustamas käis, neid piiras kari. Peame kaasa teie muidugi. Aga neidudel meeldib see väga. Peab sõnu laulda. Neidudel südames soov. Eesti Vaba Muuseumi ühed koos. Sul kui voodisse lähevad, ainult poistmestest näevad nad. Võite liikuda kaasa, kui Saadud muud, tal kipitasid veel. kõik teevad liikuda, kes pole ühed jalgtassuga suunatud. No mis ütled täies süda? Võtke osa. Uus võistkond, tulge siia, rohkem on liiku. See on neidude südamesoov. Igal õhtul, kui voodisse lähevad, ainult poistmestest näevad nad. Kõik sopile, tubli Vastel.
Lähme, kuule Peeter, võtame vastu kaasa, lähme vaatame võrdsi. Tuleb rõõmusõnum. Hakka sööma. Kuku sööma. Ei no söö rahu. Ega söömine ei ole siis üldse Jakubi töö. Küsin vahepeal perenaiselt ka. Mitu võistkonda sa oled juba mööda lastud? Kissi neid jõuab lugeda nagu kirja. Ma tean, et teatrimuusika läks, Kultuuriministeeriumi nägime, spordimuuseum läks, kas oli veel keegi? Siis oli Tallinna linnast, et moosekandid olid. Moosekandid ka? Ja siis olid seal Mis moosekandist? olid isegi see mängisid filmi. No see on teatrimuusikamuuseum. No, Kultuuriministeerium, spordimuuseum. jah, kes siin veel pidi siis Ja olema? ma ütlen, see kõik jah. Ei, siin olid ka veel käinud. Seal oli Tartu kandist olid ühed. Anila mehed. Ei olnud Tallinna. Mina sain, me siin ka. Tartu linnast endast. Mis muuseum seal oli? Mina olin muuseumi asja siin nüüd. Aga mitu kampa? No mitu kampa? No siin oli see. ka angestusi ei tohi teha kellelegi? Siis oli kolm, siis oli Anna tagasi läbi ja Viis on läinud. See on 6, kokku on meil palju? Kokku on 10. aidake siis 9. Aha, 9. Nii et arvestage, teil on veel... Ei ole niisugust asja, pane see kukke siia laua peale. Pane see kukke siia laua peale. Aga kui ma oleks praegu näinud, et sul nina vahukoorena on, ma oleks ühe kukla juurde pannud kohe. No näin, tagasi jälle meie juures. Nüüd töö tehtud jälle. Nii ja jälle me näeme meie heidikuid. Ajaloomuuseum. kõigi võimaluste maa. Võtke nüüd üks varema käib. Võtke üks parem number kohe. Kas Tõnis viskab? viskab 2 korda, ei ole võimalik ühte visata. Ärge söölge, et saad, ei, Saate edasi, andke oma tuld. Sassiani talu poole. Sassiani peremees on vaja. Nüüd on jälle pole rahul. Enne ma ei tahtnud tagasi minna, nüüd pole rahul, et edasi saama. Karm saab. Kui sul on 2 veel järgi. No olgu peale. Lase. Minu süda nii kohaga ei ole võpi, jagage siis omavahel ära, sööge need 2 kuklit ära ja siis saate ka edasi minna. Nii, kas meil... Kus nüüd siis need? Ja nüüd ei taha ära Perese minna. söömaga. Lähme küll, aga ei söö ikka kenasti siin, sööge siis ära ja siis ma annan sulle kirja kaasa. Sööge siin. Anila mehed. Arhitektuur. Ilmatud keeles kõlab. Palun. Ongi piirrahvas. See on nüüd Sassiani talu. Seal tuleb lühklit visata. Süüa saab ja sellele ma annan ausalt süüa, nii nagu õnn ja saatus talle ütlen. Tempo, tempo, tempo. õpetaja meid lasti kõige ilma. Sina sööd. Väga hea. Viska number. Võtke nüüd põranda peale üks lagedam koht. Tere nii tihke, et ei ole vaja midagi rohkem süüa. Ja mis käib vastapäeva enne supi sisse? Mõtlen, kas teie taga veel jooksete? Muuseumil tuleb seda süüa ka või? Ei ole niisugust. No mida kiiremini sööd, seda kiiremini edasi lähed. Aga toit olgu kenasti siin ära sööd. Niimoodi. Tarbekunstdisain ja Adamson Eerik. Kas teie taga on ka veel keegi? Ei ole. Ei ole? Olge rahul, see on nüüd, palju te tagasi pidite minema? Ühe korra. Aga edasi saite ka mõne korra niimoodi? Ahah. No see on nüüd täiesti kõige selle jooksu krooniks on see õige koht. Ja siis on jäänud veel üks koht. Nii et astuge ka sisse ja astuge ka vasakule. See on teel lõpp-punkti. Seajalg on edukalt kõhus. Vaatab oma valdusi üle. Kas vastlal on täna ka midagi rõõmsat olnud? Tule siia vastal, räägime paar sõna juttu. Hästi läinud. Et said lõpuks punkrist välja, jah? Kuidas sulle need võistkonnad meeldivad? Kes siin on, keda sa nüüd näinud oled? Ja kes seal on veel nüüd jäänud meil? Mina ei mäleta mingit sagedust. Tegelikult olgem ausad, kuigi seda need võistkonnad veel ei tea, aga Vastel on juba leitud, nad isegi ei tea, et Vastel on tema. Selles mõttes nad veel võistlevad, silmad punnis, aga tegelikult teised juba söövad võidusuppi. Aitäh!